Wel, diolch Barry a bore da bawb. Mae'n anodd i wahanu polisi Blaid Lafur o polisi Clymlaen. Ro'n i'n dirprwy gweinidog dros tai ar ôl yr etholiad diwetha am 7 wythnos. Pan o'n i'n gweinidog dros 2 cyn y Clymlaid, dwi'n cofio ymateb i ddadl Plaid Cymru ar y pwnc tai fforddiadwy. Dwedais i wedyn, gallwn ni weld consensus graddol ar faterion tai. Esboniais i yn y dadl bod y Llywodraeth yn cefnogi mwy o fuddsoddiad i helpu tuag at ddarparu 6,500 o dai fforddiadwy newydd ychwanegol. Annog pobl i fod yn berchen ar eu cartrefi, enghraifft trwy'r cynllun cymorth prynu, hwngmai. Cefnogi rhoi pŵer i awdurdodau lleol i wneud cais i weinidogion i ohirio'r hawl i brynu mewn ardaloedd lle mae angen dybryd am dai. Wedi gofyn i swyddogion i ddiwygio drefn reoleiddio ar gyfer cymdeithasau tai ac ar gyfer ehangu i rôl hwy mewn datblygu cymunedol. Cefnogir datblygiad ymddiriedolaeth tir cymunedol, defnyddio safon ansawdd tai Cymru fel cyfle allweddol i sbardino adfywio mewn nifer o'n cymunedau tlotaf. Hefyd, ar y pwnc dau haf neu ailgartrefi, dwedais i mod i'n hapus i edrych eto ar y pwnc ac ar unrhyw syniadau ymarferol. Dwedais i bod rhaid i ni gael consensus newydd ar y mater a sicrhau bod Cymru yn parhau yn wlad sy'n croesawu ymwelwyr a mewnfudwyr. Ar yr un pryd, wrth gwrs, cymerais i ran yn y traffodaethau arweiniodd y polisi tai yn y ddogfen Cymru ni gyda Jane Hutt, Elin Jones, Jocelyn Davies, Adam Price a phawb. Heddiw, fel dirprwy weinidog dros adfywio, fi'n trafod y sefyllfa gyda Jocelyn yn aml. Fel Llywodraeth, ein hichogais ni yw i weld pawb yn gallu fforddio cartref pachus i'w berchnogi neu i'w renti. Byddwn hefyd yn rhoi cefnogaeth ariannol i bobl ifanc na allan nhw fforddio prynu eu cartref cyntaf yn eu cymuned yn eu hunain. A'i nod yw gwella mynediad at dai, cynyddu'r cyflenwad o dai fforddiadwy, sicrhau tai addas ar gyfer yr 11 ganrif ar 20, a lleihau digartrefedd yn ein holl gymunedau. Dynnu ar fi'n dechrau'r rhaglen fwyaf i wella cartrefi pobl ers dros 30 mlynedd. Os yw nawn ni hyn yn y modd cywir, gallwn adfywio rai o'n cymunedau sydd o dan yr anfantais mwyaf. Mae'n rhaid i bob awdurdod lleol yn sicrhau bod pob tŷ cymdeithasol yn cyrraedd safonau uchel newydd, sef Safon Ansawdd Tai Cymru, erbyn 2012. Bydd angen rhyw 2 biliwn o bunnoedd i cyrraedd y safon, a bydd fuddsoddiad yn parhau ar ôl 2012. Nid yw dros hanner tenentiaid tai cymdeithasol yng Nghymru yn gweithio. Felly, mae anelu y buddsoddiad mewn tai at yr ardaloedd hynny, lle mae'r diweithdra mwyaf yn gyfle i adfywio cymunedau a chreu swyddi tymor hir lleol. Mwyn cyflawni y safon hwn, ledled De Cymru, bydd angen hyd at 2,700 o weithwyr ychwanegol dros gyfnod o 10 mlynedd. Bydd hyn yn cynnwys labrwyr, gyffredinol, plastrwyr, sgaffaldwyr ac adeiladwyr ac yn y flaen. I gyrraedd y safon newydd yn Ne Cymru yn unig, bydd rhaid buddsoddi rhwng 700 miliwn ac 1.4 biliwn o bunnoedd. Yr wythnos diwetha, ro'n i'n lonsio cartrefi RCT, sy'n gymdeithas dau gydweithredol gyda 10,000 cartrefi. Mae'n nhw'n buddsoddi 170 miliwn o bunnoedd dros y 5 mlynedd nesaf, 5,000 cegin newydd, 4,000 ystafell molchi newydd ac yn y blaen. Ac mae nhw'n creu 170 o swyddi newydd yn y gymdeithas neu gyda chrontractwyr a chyfleinwyr
neu mewn busnes leol. Maen nhw'n creu prentisiaid hefyd. Dyma adfywio ymaferol. Heddiw, dwi'n cyhoeddi cynllun i ddefnyddio raglen adfywio i gefnogi'r iaith mewn ardaloedd strategol. Dyn ni'n launchio'r prosiectau pilot, sef 400,000 o bunnoedd yn Nant Gwrthern i gynorthwyo'r gwaith o ddatblygu ymhellach a prif gyfflwyster preswyl ar gyfer dysgu Cymraeg, gan gyffrannu ragor i'r gwaith ehangach o adfywio Penllyn. Penllyn hefyd cefnogi prosiect adfywio sy'n cysylltu'r gwaith o ddarparu cyfleoedd gwaith a thaifoddiadwy, gan weithio ar y cyd â chymdeithas daid lleol, sef Cymdeithas Tai Eryri. Blaen y Ffestiniog, gweithio gyda chymunedau lleol i ddatblygu ymhellach y modd unigryw y gall'r iaith gyfrannu i'r gwaith o gefnogi gobeithion y gymuned o ran datblygu economaidd. Heblyg yng Nghaernarfon, defnyddio broceriaid i annog pobl leol i ystyried i sgiliau yn y Gymraeg yn gyffeiliad wrth chwilio am gwaith. Fel dwedodd Carwyn Jones dydd Llun, mae'n rhaid i ni roi hyder i bobl i ddefnyddio'r iaith. Dyn ni'n cyhoeddi hefyd pecyn ariannu am 2 blynedd pellach ar gyfer prosiectau gwledig cymunedau yn gyntaf, gan gynnwys 3 mewn ardaloedd Cymraeg i iaith yn bennaf, sef Penllyn, Pentrefi, Ucheldir, Tregaron a Browddyfi. Dwi'n cofio brawddeg o'r 70au, tai a gwaith sy'n cadw'r iaith. Dyma beth dyn ni'n gwneud. I benthyg brawddeg o ymgyrch Bill Clinton yn 1992, yr economi yw twpsyn. Barry, dwi'n gwybod dy fod ti eisiau gweld y prosiect datganoli yn symud ymlaen. Dwi wedi wastad cefnogi pwerau deddfwriaethol. Dwi'n credu hefyd bod rhaid i ni drosglwyddo pŵer i cymunedau. Mae 2 enghraifft gyda ni yn y maes adfywio. Y cronfa canlyniadau newydd yn y raglen cymunedau yn gyntaf, ble mae'r cymunedau yn gallu arwain newid yn y gwasanaethau cyhoeddus. A'r mudiad Cymdeithas Tai Gydweithredol, fel cartrefi RCT a Bronafon yn Horfaen. Dyma ddatganoli dwbl. Mwy o bwerau i'r cynulliad a mwy o bwerau i'n cymunedau. Dyma'r ffordd ymlaen. Diolch yn fawr iawn, Leighton.